Mohi e motle wa lenaneo la rona la Sesotho Sermons and Programs o amoelehile hape sabateng sena se molemo, sabateng sa Morena Modimo, sabateng se monate, sabateng seo Morena Modimo jwalo ka mehla a re tshwaretseng ditaba tse monate. Wa hao ya o tsamaisetsang lenaneo lena kwa ka mehla ke Thapelo Letete. Tsatsing lena wa bona Mohi pela ka mona ke na le Ntate Motsie, Apostle Tumelo Motsie, ke enwa ke ena a tlang hore robela bohobe ba letsatsi lena ka moo Morena Modimo a mo neileng ka teng. Ntate Motsie a ko dumedise babuhi ba hao. Ke a leboha Ntate Letete, babuhi le a dumediswa lebitsong le matla la Morena le Mopholosi wa rona ka mora nako e telele, empa re leboha Morena tsela ya ntse re baballetse ka yona, a na le rona tshebeletsong ena o amohelehile moo. Amen. Ha a se a go tlile ka madume jwalo he Mohi o motle, e bolela hore re ka qala mosebetsi, mme jwalo ka mehla e re ke tle ke o fe motsotsonyana hore jwale o tlo o kene marangrang mono, o hopotse beng ka hao, metswalle ya hao, basebetsi mmoho, bana beno, batswadi ba hao hore hela nako yane monate yane ya lenaneo la Sesotho Sermons and Programs e se e fihlile. Jwale le bona ba tle ba kene ba ske ba feta, kena o ba romelle di-WhatsApp mono, ba romelle di-link tsa Facebook le tsa YouTube moo leng hola teng, le bona ba tle ske ba feta. Mme o so utlwile Mohi jwalo ka ha ke buile, e hlile go tla ka WhatsApp, ka Facebook ka mona, go tla le ka YouTube ka mona, ke choose my ikgethela. Ha ke se ke buile jwalo Mohi, e re ke tle ke ho hopotse hape hore lenaneo lena la rona, haeba o na le dipotso kapo haeba o na le dikopo tsa thapelo kapo haeba o na le tlatsetso eo ka bang le yona, e tle re ha o ntso o shebelletse moo he lenaneong leo kapo leboteng leo leng ho lona, o tlo di ngole fatshe. Jwale e tle re boleleng ba beke re tle re shebane le dikopo tseo tsa hao tsa thapelo kapo dipotso tseo tsa hao tse bang o di ngotse, re tle re di arabele bekeng e hlahlamang. Thero ya rona ya letsatsi lena, Ntate Tumelo o e bitsitse fela boikokobetso ba mosadi wa Modimo. Boikokobetso ba mosadi wa Modimo, o re o tla tsepamisa maikutlo haholo bukeng ya Samuele wa pele, mme re tla utlwa tseo a re tshwaretseng tsona, tseo Morena Modimo a batlang re di utlwe ka molomo wa hae sabateng sena se halalelang. Ntle le ho senya nako he wena Mohi e motle, e re tle re inamise dihlooho thapelong, re tle re meme monga mosebetsi ona hore a tle a nke taolo. Ha re rapeleng. Ntate wa mehauhelo, ntate wa Morena le Moloko wa rona Jesu Kriste, ke rona bana Jehova, re iname bonamelong ba maoto wa hao sabateng sena se seng se monate se halalelang, seo ka sona ntate re tlileng ho wena, ho tla nwa ho wena sedibeng se maphodi ditaba tse monate tseo wena o sontso go hlophetse tsona ntate. Re kopa o tlo re thuse hore ha o bua ka mohlanka wa hao Ntate Motsie tsatsing lena, ena tle a kokobele, wena o tlo phahame, o re thuse rona dipelo tsa rona di hlweke di lokele ho utlwa molaetsa ona o sontso go lokiseditse ona, dikelello tsa rona, dipelo tsa rona le mmele ya rona e ke e lokele ho utlwa ditaba tsena. Qetellong ya letsatsi ntate, re tle re re ho bile molemo hore ebe re la ka ra ba le wena, ra tla nka nako ena ya ho tla utlwa ditaba tse molemo ho wena sabateng sena se halalelang. E ba le rona bohle, e ba le moholo wa rona Apostle Tumelo Motsie, eo o sontso o mo laile ka ditaba tsa hao tse hallang tsatsing lena. Tsena tsohle re di kopa re tshepile lebitso le matla la Morena le Moloko wa rona Jesu Kriste. Amen. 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 Ha se ke tshilo jwalo Ntate Tumelo, e re ke tle ke fetisetse marapo ho wena Morena Modimo a o hlonolofatse a be le wena,
ha o re arolela bohobe bona ba letsatsi lena. Ya, ke a leboha ntate Letete ka thapelo eo o re etseditse yona. Ke a leboha le wena mmohi wa lenaneo lena le kgethehileng la Sesotho Sermons ka dithapelo tsa lona le ka ho ba le rona sabateng sena se halalelang. Seo re tlilo ho shebana le sona jwalo ka motsamaisi wa lenaneo a se a re tswepoletswe. Re tlo bua ka nalane ya mosadi o ileng a bontsha boikokobetso bo boholo pela sefahleho sa Morena Modimo. Ditaba tsa rona re di fumana bukeng ya pele e ngolwang ke Samuele wa pele, kgaolo ke ya pele, mme re tlo bala ditemana tse pedi tse leng hore ke tsona tse tla re kenyang ditabeng tsa rona, mme bala le nna ho ya ka phetolelo, ho ya ka leleme leo o utlwisisang ditaba tsena tsa Morena Modimo ka lona. Ditemana tse pedi tsena tse se ke di boletse, e leng temana ya bohlano hammoho le temana ya botshelela, ke tsona temana tse leng hore di re kenya tabeng tsa rona, mme re tlo leka ho akaretsa nalane ena e leng hore e bua ka mme Hana le seo a ne a feta ho sona. Ke tshwere mona pelaka ka phetolelo ya Senyesemane, mme ke tla re ha ke qeta ho e bala, ke leke hore ke e tlise ka mona puong ya rona e kgethehileng ya Morena Moshweshwe. Temana ya bohlano ho isa ho ya botshelela yona e baleha ka tsela ena. But to Hannah he gave a double portion because he loved her, and the Lord closed her womb. Ya botshelela, because the Lord had closed Hannah's womb, her rival kept provoking her in order to irritate her. Morena o dula hlohonolofatsa pala lentswe la hae. Taba tsena tse re di badileng, temana tsena tse pedi, temana ya bohlano e hlalosa taba ya hore Elkanah e leng monna wa Hana hammoho le Penina, e ne e re selemo le selemo o ne a tla fa basadi ba hae, a fe bana ba hae dimpho, mme ho Hana o na tla neela ho feta ka tsela eo a fileng ba bang, mohlomong e le lebaka la hore yena o ne a sena lekgabunyana. Mme ha e tswela pele temana ya bohlano e hlalosa taba ya hore Elkanah o entse sena seo a ne a se entse, kapa seo a ne a se etsa, o se entse ka lebaka la hore o ne a rata Hana ka tsela e kgethehileng, o na mo rata haholo. Mme ebe e re temana ya bohlano ha e fella, mme ya ba morena a kwala popelo ya Hana. Morena a kwala popelo ya Hana, temana e hlahlamang e be e re ka lebaka la hore morena o ile a kwala popelo ya Hana, Penina e leng mosadi e mong wa Elkanah o ile a nna a kgobakaka Hana, a mo utlwisa bohloko ka lebaka la hore tjhe, popelo ya hae e ne e kwalehile, a dula a mo nyenyefatsa ka yona taba eo. Ha re sheba nalane ena, re elellwa taba ya hore re kopana le lelapa la ntate Elkanah. Ntate Elkanah e leng hore ha re mo lekolisa, re mo shebisisa, re fumana taba ya hore ke monna eo a na rata Modimo, ke monna eo a ne a le tshebetsong ya Modimo, ke monna eo e leng hore ka thepa ya hae o ne boqhoku ba hae e ne e le bo e leng hore ba tshepeha pela sefahleho sa Morena Modimo, mme o ne a na le basadi ba babedi.
ntho e leng hore re fumana taba ya hore nalaneng ya pale ena ya bo Modimo, re fumana taba ya hore e ne e se maikemisetso a Morena Modimo hore monna a be le basadi ba babedi. Mme re a fumana moo e leng hore morena wa dumella hore bahlanka ba hae ba be le basadi ba babedi. Ka tsela e jwalo, Elkanah o na le bafumahadi bana ba babedi. Bebele mona ha e re hlalosetse taba ya hore lebaka-baka le entseng hore a be le bafumahadi ba babedi ke eng. Bebele ha e re tswepolele taba ya hore mosadi wa pele ke o feng na. Mohlomong ho ka etsahala hore mosadi wa pele e ne e le Hana, mme ka mora tsamao ya nako ha morena Elkanah a elellwa taba ya hore mofumahadi wa hae ha a kgone ho ima, yaba o ba le mosadi wa bobedi e leng Phenina. Tjhe, moriri ha a tjho jwalo, empa ke se ke leka hore re utlwisise nalane ena hore mohlomong ho ka etsahala. Hape ho ka etsahala hore Phenina ne le yena mosadi wa pele, Hana e le mosadi wa bobedi. Empa seo Bebele e re jwetsang sona ke ena taba ya hore morena Elkanah o ne a rata Hana haholo, mme o elellwa taba ya hore lerato la hae e ne le lerato lena le leng hore haebe le ka bapiswa le lerato leo Elkanah o ne a na le lona ho mofumahadi e mong e leng Phenina, re ka fumana taba ya hore Hana o ne a ratwa haholo. Mohlomong Hana o ratwa haholo ka lebaka la hore Hana hana bana. Mohlomong Phenina ha re jwetswe hore o ne a ratwa ka tsela e jwang, ka lebaka la hore tjhe, o ne a fane ka bajalefa ntlong ya Elkanah. Mme ho le jwalo, ke lakatsa hore re utlwisise taba ena ho tswa mokong kapa kutlwisisong kapa kelellong ya Sejuta. Ena ya hore ha Mojuta a ne a sena ngwana, o ne a sa bonahale e le letho. E ne e le motho e leng hore setjhabeng ha banna ba kopana, ha banna ba lo nela ka menehelo tempeleng ho ya ka moetlo wa Majuda o no le ka ona. O no fumana hore banna ba e leng hore ha bana bana ba kgobuwa ka mantswe. Ba bang ba bona dinakong tse ding ne ba sa dumellwe hore tjhe, ba ka nela seo ba batlang ho se nela, hobane senelo seo e ne le se leng hore se bapiswa le batho ba e leng hore ba na le peo, mme ha o sena peo o ne o sitiseha. E re ke etse mohlala ka lelapa le hlahang testamenteng e ntjha, e leng lelapa la Jehoiakim. Monna Jehoiakim o e leng hore ke ntate wa Maria, enwa o leng hore ba bangata re mmitsa Maria Mma Jesu. Re fumana taba ya hore le yena e ne e le motho ya na ratang Morena Modimo, e ne le motho a na sebeletsa Morena Modimo ka thepa ya hae, o ne a nela tshebeletsong ya Morena Modimo. Mme hwa etsahala hore ha ne a ya tempeleng a re o lo fana ka dimpho tseo a nang di tshwere bakeng sa Morena Modimo, a thijelwa ka lebaka la hore a sena peo. Ya mo utlwisa bohloko taba eo. Ho mo utlwiseng ha hae bohloko, yaba wa qala wa lla o llela ho Morena Modimo. Ke ka moo Morena Modimo a ileng a mo putsa ka ngwana, o e leng hore Morena Modimo o ile a hle a mmolella hore ngwanenwa ke ngwana e leng hore Morena o mo kgethile, Morena o mo beetse ka thoko bakeng sa topollo ya setjhaba sa Israel ha mmoho le ditjhaba kaofela tsa lefatshe. Mme ha re moo, ne ke batla feela hore re utlwisise botebo ba ho sa be le ngwana o le Mojuda. E nngwe hape ke hore o no tla fumana hore o tla ba le ngwana, o be le ngwana wa ngwanana, e seng ngwana wa moshanyana. Bajuda ha ba qala ba bala
bana ha ele hantle. Bana ho ya ka bona ke peo ya moshanyana hobane lebitso la famili le tla ata. Ha ele wa ngwanana o tla nkuwa a lo atisa lelapa le leng. Jwale ene le bohloko nthwena ya hore ha o sena ngwana, o ne o le motho o eleng hore wa hatellwa motseng. Ha ke itlisa dinakong tsena tse re phelang ho tsona, o tla fumana taba ya hore ha batho se bana le lemo tse 2 ho isa ho tse 3 ba kene lenyalong le halalelang. Batswadi ba famili ba qala ba tla botsa dipotso hore ebe ao makgabunyana re tla bona neng? Hobane nthwena e kgathatsa le rona Ma-Afrika hore motho o tshwanela hore a be le peo, a atise lelapa leo a tswang ho lona kapa lelapa leo a amohetsweng ho lona. Jwale re tla elellwa taba ya hore sena se ne se etsahala bophelong ba hana ene e le se bohloko. Elkanah o na le basadi ba babedi, e mong wa basadi ba hae o dula a le bohlokong hobane ha ana ngwana. Ke a elellwa bohloko ba taba ena ene le bona ba hore ha Hana a re o roma ngwana kapa o mong wa bana ba Peninnah o tla be a bua taba tsa hore o iketsetse ngwana hore o tlo kgone ho mo roma. Tsena ke tse ding tsa dintho tse leng hore re ka di nahana, tse leng hore ke bohloko boo mosadi ona wa Modimo o ne a feta ho tsona. Mme Bebele e hlalosa taba ya hore le ha ho ne ho le jwalo, Elkanah yena o ne a rata mosadi wa hae. Ha re ke re elellwe tse ding tsa dintho mona nalaneng ena e re badileng hore bothata bo bonahalang bo leng teng ka hara lelapa la ntate Elkanah le mme Hana, ba nahana hore bothata ke bothata ba hore ba be le bana kapa ho thata hore ba be le bana. Ha ba tsebe hore se ka morao ke eng sesosa sa taba. Ke a dumela hore hobane dinakong tse ne ba phela ho tsona, e ne se dinakong tsena tse rona re phelang ho tsona, dinakong tse leng hore tjhe, ha o bonahala eka ho thata ho ima, o tla be o ya ho bo dingaka, bo rascience mane le ke le lo bona hore ba tswa ka eng, ba etsa eng. Re na le dinthonyana tsena tse tshwanang le bo di-artificial insemination, re na le ntho tsena tse tshwanang le bo di-surrogate moo eleng hore batho ba kgona hore ba kope batho ba bang ba ba tshwarele bana. Ho ne ho le thata hore ba ka utlwisisa taba ya hore hobaneng ba sa be le bana. Empa ntho e ne ba e utlwisisa ke ena ya hore bana ke mpho e tswang ho Morena Modimo. Taba kgolo ke hore ne ba sa tsebe lebaka le etsang hore ba ska ba le bana. Mme Bebele ya re hlalosetsa hore lebaka le etsang hore Peninnah ke tjho ena Hana ha mmoho le Elkanah hore ba ske ba ba le bana, ke taba ya hore Morena Modimo o kwetse popelo ya mosadi. Ha ke re leke ho utlwisisa taba ena, haebe ntho ena Elkanah ha mmoho le Hana ba e sheba ka leihlo la hore sera se re thibela hore re be le bana, o tla elellwa taba ya hore sera tabeng ena ke Morena Modimo. Hobane lentswe la Morena Modimo le re, Modimo ka sebele ke yena o eleng hore o ile a kwala popelo ya mofumahadi hore e se ke ya amohela peo ho tswa ho monna wa teng e leng Elkanah. Jwale Morena Modimo ke yena lebaka le etsang hore mosadi ona a se ke a fumana bana, hobane lentswe la Morena Modimo le re Modimo ke yena a e kwetseng, ke yena a kwetseng popelo ena hore Hana a se ke a ba le bana. Hobaneng Morena Modimo a kwala popelo ya mosadi? O tlo elellwa taba ya hore popelo ena mohlomong Morena Modimo o e kwala ka lebaka la hore o ananela taba ya hore Hana lerato leo a nang le lona ke lerato, takatso ya hore a be le bana. Ha a so tsepamise lerato la hae ho nna. Mohlomong Morena Modimo o elellwa taba ya hore nako eo Hana a batlang ngwana ka yona,
ha e se nako e nepahetseng ya hore a be le ngwana. Hopola hore moprofeta o hlalosa taba ya hore ditsela tsa rona le ditsela tsa Morena Modimo ha di tshwane. Kutlwisiso ya rona ha mmoho le kutlwisiso ya Morena Modimo ha e tshwane, ebile ha e kekebe ya tshwana. Jwale seo Morena Modimo a se etsang, o se etsa ka lebaka la hore o na le sepheo sa hore hobaneng a etsa seo a se etsang, hobaneng a dumela tse ding tsa dintho tse etsahalang maphelong a bana ba hae di tle di etsahale. Lebaka leo Morena Modimo a kwalang popelo ke hore o batla hore mofumahadi ona e leng Hana a ke a iphe yena, ke hore a itlise ho Modimo kaofela, a be le kutlwisiso ya hore dintho tsohle tseo a di labalabelang di tswa ho Morena Modimo. Jwalo ka re bua ka boikokobetso ba mofumahadi wa Modimo kapa mosadi wa Modimo, re elellwa taba ya hore Morena Modimo o ne a batla mme ona a be le boikokobetso. O ne a batla hore mme onana a ke a utlwisise hore Modimo ke mang bophelong ba hae. Modimo o ne a batla hore a lokele ho tla o amohela mpho pele mpho e ba teng. Nka etsa mohlala ke re hona le batho ba eleng hore Morena Modimo ha ba kwala dipopelo. Batho ba eleng hore ha qeta ho fumana lekgabunyane, ho ba bonolo hore a ye ka mane ntlwaneng ya mokoti, a kgame lekgabunyana a le lahlele ka moo. Re ke re bone mona marangrang moo re fumanang taba tsa hore motho ke ona o siile lekgabunyana le qetang ho hlaha, o le kentse ka tereneng kapa o le lahletse ka toting. Batho ba eleng hore ba ne ba batla mpho empa ba sa lokisa sebaka seo mpho e tla fihlelang ho sona. Jwale e nngwe ya dithuto mona ke hore Morena Modimo o ne a batla mosadi enwa e leng Hana hore a lokise sebaka, a loke boyena, a elellwe taba ya hore mpho eo Morena Modimo a tlo mo fang yona ha e se mpho ya hore e fihlele sebakeng se leng hore ha se a nepahala. Mme ha ho le jwalo, lentswe la Morena Modimo le re ka lebaka la hore Modimo o ne a kwetse popelo, Penina a sebedisa taba ena ya ho bitsa mosadi ona ka mabitso. O ka nahana mabitso kaofela ao batho ba senang bana ba bitswang ka ona. Ena taba ya utlwisa Hana bohloko, mme eo a ne a e bona e le bohloko ke seo Morena Modimo o ne a se sebedisa ho mo kgothumetsa hore a tle haufinyana le Morena Modimo. Ntumelle ke re dintho tseo bana ba Morena Modimo ba iphumanang ba le ho tsona, maemo ao re iphumanang re le ho ona, e le maemo a monate, e le maemo a seng monate. Ke dintho tse leng hore Morena Modimo o dumella hore re fihle ho tsona, re ikutlwelle tsona, di re fihlele hobane o batla hore re be haufinyana le yena. E re ke re ka mantswe a mo apostola Paulus o re hobane dintho tsohle di sebeletsa molemong bao ba ratang Morena Modimo, bao ba bitsitsweng ho ya ka ditshepiso tsa Morena Modimo. E le ntho tse ntle, e le ntho tse mpe, di etsahala bakeng sa molemo ho bao ba ratang Morena Modimo. Dinakong tse ngata ha motho a sa fihlellwe ke mathata, motho wa lebala hore Modimo ke mang. Dinakong tse ngata motho ha sa fete bohlokong, o sitwa le ho rapela. Jwale dintho tsena ha di tla ho Hana, a di sheba e le dintho tse leng hore ha di a tlameha ho mo nyahamisa. Ke dintho tse leng hore di tlamehile hore di mo kgothometse, di mo tlise haufi le Morena Modimo. Ke moo re bonang boikokobetso hobane mme onana ha ka rwa ka Morena Modimo, ha ka botsa Modimo dipotso tse ngata, mme o ile a ikoba, a ikokobetsa. Mohlomong ho e nngwe ya dithapelo tsa hae tseo a na di rapela, tse leng hore Bebele ha e re jwetse ka tsona, ke taba ya hore o ne a kopa Modimo, a mo kopa ka boikokobetso hore Morena Modimo, ke se ke phetse dilemo ke sena lekgabunyane, ke se ke itukisitse ho tsa monahano, ke se ke itukisitse pelong, ke se ke itukisitse hore lekgabunyana leo tla mpha lona ke tla le hodisa jwang, ke le hodisetsa bong ya Morena Modimo hore le tle le ho sebeletse. Mme moo Hana a ne a elelletseng hore tsohle di kgonwa ke Modimo, matla kaofela a tswa ho Morena Modimo. Yaba
ha le tempeleng nalane ya re jwetsa hore a rapela, mme ya ba eka go bebenya molomo. A rapela empa moporista a sa utlwe se tswang molomong wa hae, ya ba moporista o tla nahana hore tjhehe o se a itshetse botjotjobina jwalo jwalo. Wa mmotsa hore mosadi o tlo tlohela neng botahwa. Le ona wa hlalosa ka pelo e bohloko hore ha ke nwe bojwala ebile ha ka tahwa, empa ke lla ho Modimo. Mohlanka morena a re seo o se kopileng morena a ko o etsetse sona. Thapelo ya mme Hanane le ena, Morena Modimo ha o ka mpha ngwana, ke kopa o mphe ngwana enwa ebe moshanyana, mme ngwana ona ha o qeta ho mpha ena, nna ke tlo mo kgutlisetsa ho wena, ke tlo o fa ena. Ntumelle ke re Morena Modimo o bula popelo ya mofumahadi enwa e seng ka lebaka la hore o itimme dijo, o rapetse, o llile, hobane ditsela tsa Modimo le ditsela tsa batho ha di tshwane. Ha Modimo a sa batle ho etsa ntho, Modimo a ka ke be a etsa ka lebaka la hore nna le wena re itimme dijo, nna le wena re ile ra lla. Elello thapelo ya mme ona. Mme ona o re Modimo mfe ke o fe, Modimo mphe seo o tla mphang sona, ke se kgutlisetsa hape ho wena. Modimo ha elellwa nthwena, o elellwa boikokobetso ba mosadi, o elellwa taba ya hore mosadi enwa o kopa ngwana, e seng hore a lo bontsha ka ngwana direng tsa hae, e seng hore a lo kgoba dira tsa hae, kapa a lo iphetisetsa hore eya le ne le nahana hore ke nyopa, jwale Morena Modimo ke yona o mphile ngwana. O re tjhehe, ha ke sana taba le hore batho ba reng, ha ke tlo nka seo batho ba se buang e leng seo Modimo a se buang, mme ke tla ho wena Morena Modimo ke re, ke kopa o mfe ngwana wa moshanyana. Ha o qeta ho mfa ngwana enwa, ngwana ona ke tlo mo kgutlisetsa ho wena. Ha re sheba thapelo ena, ke e nngwe ya dithapelo tse makatsang Bebeleng. Hangata motho ha a kopa Bebeleng, o kopela hore ebe yena ya tla una molemo, empa mosadi ona yena ha a kopa, o re Morena Modimo ke kopa o mfe lekgabunyana la moshanyana, le leng hore Morena Modimo ke yena a tla una molemo. O re nna ha ke sa ipatlela yena, mme ke batla ngwana o e leng hore ke tla mpha Modimo, ngwana o e leng wa Modimo. Morena Modimo ha elellwa thapelo ena, ho no ho sena hore a keke a etsa jwang, a keke a bula popelo ya mosadi ona. Mme pele re tla tabeng ya hore Morena Modimo o ile a bula popelo ya mme Hana, a mo fa lekgabunyana. Ha re sheba lentswe lena le hlalosang taba ya hore popelo e ile ya kwalwa, ke lentswe le leng hore le hlalosa ditaba tsa hore ho kwalwa ka sepheo, ho kwala ho hlophisetsa, ho kwala ho behela ka thoko. Ha re elellwe taba ena, popelo e ne e bulehile ho tswa pelehing ya Hana, Morena Modimo wa e kwala. Lebaka le a e kwalang, o e kwala ka lebaka la hore o batla ho hlophisa popelo ena. Moapostola o reng? Morena Modimo o kwala popelo ya mme Hana hobane o batla ho hlwekisa popelo ena, hobane seo se tla tlang e ba peo ka hara popelo ena, ke seo se kgethehileng ka tsela e nngwe e makatsang. Sa bobedi, o elellwa taba ya hore Morena Modimo o re popelo ena ke a e kgetha, ke e behela ka thoko. Ha Morena Modimo a beetse ntho ka thoko, ho bolela hore ntho eo e kgethehile, ho bolela hore ntho eo ya halalela, ho bolela hore ntho eo e tlo etsa sepheo le morero wa Morena Modimo. Ka mantswe a mang, Morena o ne a sa kwale ho tima,
empa o ne a kwala ho hlophisa. Lentswe le leng le mohlomong re ka le utlwisisang dinakong tse re tswang ho tsona haufinyana, ke nakong tsele ba leroborobo lena la COVID-19. Moo eleng hore ha o qeta ho fumana taba tsa hore tjhe, o so na le COVID, o no hloka hore o ikgethe, o i-isolate, o ipehele ka thoko. Mme sebakeng seo leng ho sona e tlaba sebaka se leng hore se ne se hlwekisitswe, se hlophilwe bakeng sa motho ya tshwereng leroborobo lena, kapa motho e leng hore ke lehlatsipa la leroborobo lena. Jwale Morena Modimo o ne a isolate-ile, a behetse ka thoko, a kgethile popelo ya mosadi ona. Mme ka lebaka la boikokobetso ba hae, Morena Modimo a re, ke tlo e bula mme ke tlo mo fa peo. Peo e leng hore ha e tlo araba fela dithapelo tsa mosadi ona, empa e tlo araba dithapelo tsa Morena Modimo. Ke reng jwale? Ke re Israeleng ho ne ho tlo ba le mathata. Jwalo ka re elelletswe taba ya hore ngwana enwa o e leng Samuele ke ngwana o e leng hore o qetelletse ebile moprofeta, ke ngwana o e leng hore o ile a etella setjhaba sa Israele pele dilemo tse ngata. Re elellwa taba ya hore mathata ao Hana a fetang ho ona, ke mathata a e leng hore ditharabollo kapa tharabollo ya mathata ao ha e tlo akaretsa fela Hana, empa e tlo akaretsa setjhaba sa Morena Modimo kaofela. Hoo ho bolelang thapelo ena ya mosadi ona a na bontsha boikobo pela sefahleho sa Morena Modimo. E ne e se thapelo e shebileng boyena, e ne e le thapelo e shebileng bo Modimo, e ne e le thapelo e leng hore ha se yena a tlo unang molemo, empa ke Modimo le setjhaba sa Modimo se tlo unang molemo. Mme Morena Modimo wa mo hlohonolofatsa, o mo fa ngwana ona e leng Samuel, ngwana o e leng hore o tla hlalosa hore bonneteng Modimo o tla una molemo. Ha re sheba batho ba bangata ha ba rapela, mme e re ke bue haholo ka bomme, re a fumana matsatsing a veke mona ho na le letsatsi le behetsweng ka thoko le bitswang letsatsi la bomme la merapelo. Mme ha o tla elellwa dithapelo tse ngata tse etswang ke bomme, bomme ba rapella bana ba bona, ba rapella malapa a bona, dithapelo boholo ba nako batho ba ithapella, batho ha ba rapelle batho ba bang. Mme mosadi ona o ile a rutwa ke Modimo hore ho itjheba bowena ha e se semelo seo Modimo a se lebellang ho tswa ho motho wa mosadi. Motho wa mosadi jwalo ka re bua re re mosadi o tshwara thipa ka bohaleng. Re fumana taba ya hore mme Hana ke mosadi o e leng hore o ile a elellwa tshebeletsong ya thapelo hore lemo ke ntse ke rapella hore Modimo a nkutlwele bohloko, Modimo a nketse hantle, Modimo a lelapa la ka tjena le tjena le tjena. Moo a na qala a re Morena Modimo ke rapella wena, mphe mpho ena ke efe wena hore ebe mpho ya hao. Ke moo Morena Modimo a arabelang thapelo ena, hobane thapelo ena e tlo hlohonolofatsa Modimo, e tlo hlohonolofatsa setjhaba sa Morena Modimo. Mme ya ba Morena Modimo o bula popelo ya hae hobane e ne se nepahetse, e se e hlophisitswe, mme le peo e ne le peo e leng hore e tlo hlohonolofatsa setjhaba sa Israele ha mmoho le lelapa lena. Re elellwa taba ya hore ngwana onana e ba taba ya hore mme Hana wa jwetswa hore lekgabunyana lena ke lekgabunyana le kgethehileng, ebile ha hona thipa e tla feta hloohong ya hae moriring wa hae. Ka mantswe a mang e tla ba Monazarene. Monazarene ho bolelang hore ngwana kapa motho ya behetsweng ka thoko bakeng sa tshebeletso e halalelang. Ho na le dijo tse tlamehileng a ska di ja, ho na le tseo tse etswang ke batho tse yena a sa tlamehang ho di etsa. Mme re elellwa hore hobaneng Morena Modimo o ne a kwetse popelo.
ha e kwetswe ke ka lebaka la hore o lokisa monazarene o e leng hore o tla tla a tlo lokisa setjhaba sena sa Israel. Mme pheletsong ya tsona tsohle, hana o fumana ngwana, hana wa tshepahala, o kgutlisetsa ngwana ona ho Morena Modimo. Hoo ho bontsha hore o ne a elellwa taba ya hore Morena Modimo a ananetse thapelo ya ka, a mpula popelo. Mme peo ena ke e kgutlisetsa ho yena ho ya ka thapelo ya ka. Mme ha re sheba diketso, mesebetsi eo Morena Modimo a ileng a kgona ho e etsa ka bophelo ba yena ngwana enwa o e leng hore pele a tle, mmae o fetile bohlokong bo makatsang. Ha mmae a sheba bohloko boo, o ile a elellwa hore ho ne ho nepahetse hore ke fete maemong ana, hore ke tiye thapelong, hore ke be le boikokobetso ho Morena Modimo bakeng sa hore Morena Modimo a tle a unelwe molemo. Sabateng sena se halalelang, Morena Modimo o tlisa pale ena maphelong a rona hore re elellwe taba ya hore ha re tloheleng dithapelo tse leng hore di shebane le bo rona. Ha re rapele dithapelo tse leng hore Morena Modimo ke yena a tla unang molemo ha mmoho le setjhaba sa hae. Re rotloetswa ke lentswe lena hore bomme ha ba itshwere ka bohaleng, ha ba itshwere thapelong, ba rapella hore thato ya Morena Modimo e ke e phethahale, e seng feela malapeng a bona, empa malapeng a batho. Re fumana mona ntho e kareng e re ke ikadime lentswe lena la sekgowa, formula ya thapelo, e leng hore rapella hore thato ya Morena Modimo e etsahale, rapella setjhaba sa Morena Modimo hore se tle se etsahe hantle, mme pheletsong o rapele hore Morena Modimo ha wena o so unne molemo, ha setjhaba sa hao se unne molemo, o Morena le nna o ke o nhopole. Empa ha re tswela pele re rapela dithapelo tse shebaneng le bo rona, lelapa la ka, mohatsaka, bana ba ka, mesebetsing ya bana ba ka, sekolong bana ba ka, tjena le tjena le tjena, ke dithapelo tse leng hore di tletse boikgukgumotso, ha di na boikobo. Mme re elellwa bophelong ba mme Hana, seo a fetileng ho sona e ne e le nalane ya thuto ho rona, hore re ke re tsebe hore dithapelo tsa rona ha ebe dithapelo tse leng hore di etsa Morena Modimo hantle, di etsa setjhaba sa Morena Modimo hantle, mme ka seo Morena Modimo le rona o tla re etsa hantle. Ke a tshepa mme ke a dumela hore ha re bala temana kapa nalane ena ya mme Hana, re tla fumana ho le hongata, re tla elellwa taba ya hore boikokobetso ke ntho e kgolo ho Modimo, e leng hore ha e se hore Modimo o e lebeletse feela ho tswa ho batho ba bomme, empa le bontate le bona ba tshwanela hore ba tle ba be le boikokobetso. Mme sabateng sena re totobatsa taba ya boikokobetso ba batho ba bomme pela Modimo. Jwalo ka lentswe la Morena Modimo le re, basadi ikokobeletseng banna ba lona. Ho tlo ba thata hore ba ikokobeletse, empa ba sitilwe ke hore ba ikokobeletse ho Morena Modimo, e leng sebopuwa sa pele, kapa ha ke beha ke re sebopuwa ha ke e behe hantle, empa Modimo ke yena a hlokang hore batho ba tle ba bontshe boikobo ho yena pele ba ka bontsha boikobo ho bona. Ekare Morena Modimo a ka re etsa hantle, a re hlohonolofatse. Morena Modimo a hlohonolofatse bomme kaofela ba latelang nalane ena kapa channel ena ya Sesotho Sermons, a ba hlohonolofatse, ebe bomme ba sebele, bomme ba tla tshwanang le bo Hana, bomme ba e leng hore ba tla e tshwara ka bohaleng, ba rapelle hore thato ya Morena Modimo e etsahale, ba rapelle hore bana ba Morena Modimo ba ke ba bone thato ya Morena Modimo e etsahala maphelong a bona, mme ba e leng hore ba tla rapela hore Morena Modimo a ba hopole le bona. E re ke rapele le wena Mohi, ha ke tsebe hore o feta ho eng, bohloko bo fetang ho bona. Lentswe la Morena Modimo nalaneng e re badileng le re, e ne e se bohloko bo tliswang ke sera, ke bohloko bo tlisitsweng ke Morena Modimo. Ke tlo re ho wena sabateng sena, seka-seka hore bohloko bo leng ho bona, na ke bohloko bo tswang ho eo o mmitsang sera, kapa ke bohloko
bo tswang ho Morena Modimo. Haebe ke bohloko bo tswang ho Morena Modimo, Morena Modimo ha tla bokwe, hobane bohloko bo tswang ho Morena Modimo ke bo tlisang sepheo. Empa bohloko bo hlahang, bo hlahiswa ke sera, ke bohloko bo isang tumelong, bo isang tahlehong, bo isang lefung. Jwale ho tse o fetang ho tsona, ngwaneso, nka nako hore o ke o elellwe hore na sesosa sa taba ke eng. Haebe Modimo ke yena o e leng hore o hlomile ka hara mathata ao, ka hara bohloko boo, ha re rapele hore Morena Modimo, mpontshe thato ya hao. Morena Modimo, thato ya hao ha e phethahale, una molemo Morena, nna ke tla tla ka morao. Ha re kwale mahlo hohle moo re leng teng, re etse thapelo. Ntate wa rona ya hae lehodimong, Morena le Modimo wa rona, re a leboha. Re leboha hore ha re le ka hara mathata, ha re le ka hara bohloko bo wena o re kentseng ka hara bona, ho betere ho na le hore re be ka hara mathata kapa bohloko bo tliswang ke sera. O tseba bana ba hao ba fihlelle ka tsela e kgethehileng. O tseba bohloko bo ba leng ho bona, ba bang Morena, bohloko bo ba leng ho bona ha e se bohloko bo ba kgonang hore ba ka bua ka bona. Bohloko bo bong bo bana ba hao ba fetang ho bona ha re bo tsebe. Re ba bona ba bososela, re nahana tsohle di lokile kante tsohle ha di a loka. Bula dipopelo tseo di kwetseng tsa bana ba hao. Bula dipelo tseo di kwetseng tsa bana ba hao. Bula dikelello tseo no di kwetse tsa bana ba hao. A thato ya hao e phethahale maphelong ya rona. Re hlohonolofatse, ena ke thapelo re rapela lebitsong la hao le halalang. Amen. Morena ha re etse ka kgotso. Amen. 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 Re a leboha ka nnete Ntate Motsie ka thuto e matla eo, and very straight to the point. Mme e se ka nnete mo peo ena o e jetseng teng, moholo wa ka, wena le Morena Modimo, e ka ata ditaba tsena tsa fetola maphelo a rona. Re a o leboha moholo wa rona. Mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs, ha re se re fihlile mona, re se re fihlile pheletsong ya thuto ya rona ya letsatsi lena, haholo ha Ntate Tumelo a se a re kwaletse le ka thapelo, ke o bontsha hore ehlile re se re fela re fihlile pheletsong. Mme e re ke nke monyetla ona ka nako ena ke lebohe wena mmohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs ka nako ena e iphileng yona, hore o ke o be le rona tsatsing lena, hore o tlo mamela ditaba tse monate tsa molemo tsa Morena Modimo. Ke lebohe le wena moholo wa ka, wena Ntate Tumelo Motsie, ka bosebeletsi ba hao moholo, hore ka dinako tsohle o dula o le malala-a-laotswe, hore o thuse kapa o etse mosebetsi ona wa Morena Modimo. When we call upon you, ha re o kopa ka dinako tsohle, mme we are grateful e le ka nnete. Jwale ke tle ke lebohe hape le ba emeng ka mora ka mona, ba ntseng ke sebetsa le bona behind the scenes, ke Ntate Seiso Mokuditi le Ntate Moribe Lethapa. Ho tswa ho nna Thapelo Letete, Kwena ya Dikwena ya Petelo Mokgatjhane, ke re ho lona madume, ho fihlela nako e tlang ha re teana ka tsela e tshwanang, ka nako e tshwanang, Morena Modimo a dule a ntse a o hlohonolofaditse. Amen.